Abusua ebusua yegina FKKA El Shaddai FKKA Chemicals and what ebusua yewe na 24/7 ye wo food bia pano na ya na ye piano na ba ai ye wo say ye aba no wo food bia papa wo say ye piano then ye product no ka we no aka we afi agenensem amama ni sukra tan ni kwa de podia frankly na wo ye tese wa tese ampa wo yo ba wo bo no modern a wo de nsa eye adwuma enti me kwa no mo ma chede bisa na say sesi no akasa no ye ma no do say and a warrior was as a warrior academia. Who can say what's in the one warrior now? A bros, and so we say, I'm young one war. Now you say, I'll be the products and who was saying, and a warrior, mammy. As a woman, may I do some. Me buy yes, and near Manumia, and many boy and buy a broom, so over me. And near Manu was saying, away. Medawa se said that good. Enti ne nyama no. Me ye nyama bebre, na nyama na me ye ni nyina. Okay. Me ye mulatto whitening soap. Okay. Me ye mulatto shower gel. Okay. Me ye mulatto soap. Me ye mulatto face cream. Ana me ye mulatto neutralizing shampoo. Ana me sanso wo hair set. Inyama me ye den. Me ye. Me wo hair cream oil wo honom. Me ye neutralizing shampoo. Me ye conditioner. Me ye shampoo papa so. Ana me wia me sanso wo floor cleaners papa wo. Me wo Dettol wo honom. Me wo air freshener papa bi wo honom. Me wo after wash wo honom. Me wo detergent bi a wo hia. A wo be use wo ma wo honom a wo be hwehwehwam. So we ejuma wo restaurant, we ejuma wo hospital. Bebi bi a wo ejuma biara. Nyama ya mabubo floor cleaners, wo betima be da beto bi na ja papa honom na ma wa hwehwehwam. Me da wase. Okay. Ana me sanso wo brown sugar e wo honom. Mama me ba ye be call brown sugar no that is a wo no why one stop shop e bale ni pedua o wo ho e bale say ye di efie ni nso a no so wo ho because anyama wo bo ya say ye itire ho adwuma wo ye bi e ba ne edi hwe ye ready a wo ye afi ni edi di efie ni e ye samuna ne ade no so eno so wo ye bi okay na wo nie me wo sha ase ache me patran me sha ase aile ache kakra me start here for 5 years in okay patran me sua na me wo hu me bia so bebre ana me wo penifom ye wa ha ye eduma no bom ti se wo pese wo besua me patro wo betima ye afre line na eda honom no na wa ye wa ba se wo ye young girl na se wo hwe me a men nam basa enne ye generation way se wo ye young girl na se wo fa wo sa anya eduma me so wo hu be ye mobo wo be hye de wo bi ambo wo so na wo so basa wo nsan eduma mi ke na pa wa sore wadidi wasa onyoma wa start ye nkofo oto asa so akobi mo so aye na eko nani kakran enti me se bra so wo ye panyin so afere bia enye de ennim me kan ye me sanso sisi be mo panyin fo mo wa ha oba o metimi ahwe amaw so wo baso na pese me aso me chewa metimi de actual kama woni problem kra me sanso ye brown sugar so what I say okay patron I say we see a brown sugar patron yeah wo ye patron brown sugar the man is saying me patron when we say brown sugar eye nyama bebre for even your health eye nkoma ya pomuden okay because brown sugar will be it me you are really serious because of na say ye sweet bebre na baba ni to me you are no akọ hospital na doctor train say from medeko men this sugar be apart from brown sugar okay because with this sugar be enya ebi wa bon se na so be enya diabetes into sugar when you sugar one and the patron because brown sugar no so unta you be a udi a me say hwe me brown sugar na me use nti hwe me wa pomudie ye pa nti me srew me bibia wo hwe me biara apomudie de hu bia nti me srew beto brown sugar yi bi na bia so ko fine enye de emma okay now is a way no enye obi a wonya diabetes let me be so na wa hwe okay e bia na wo bi o ka say obi o wa hospital yes ma wo di white sugar with me the brown sugar e bi so na afi na wo bi e di to ne wo di white sugar no so betum fo say wo nya e di brown sugar me patcho oni ando fo say wo ka mi be biara wo biara betum fo say wo di white sugar me sure say wo be jai kakra wo be twem mpo because white sugar enye ma honam nti mesra wo say so wo di white sugar wo be jai na wa contact me no wa be di brown sugar we bi what I say because brown sugar we say wo di a emma
bibi aye fine wo health ana se wo person betima me to wo betima be to so aye de wakoton nti se wo ba me wo bulk wo hono betima package bulk mu fe aye den amma se ko long journey betima bulk ne fe e ba bedu kama amma nti se wo hwe me abetobi na wo so try hwe betobi na koton betobi na di ho adanse na obedi ho adanse papa ma me brown sugar FDA for to mana me patcho me nyama ni na FDA for is approved by FDA nyama bia enye de enya FDA for any the dia shampoo no then yo skin care ho nyama no molato soap molato face cream molato whitening shower gel na is approved by FDA. Okay. Enti me nyama ni the problem bia eni bra ne besua anaso se e draw so ti bra na menchiro anaso betima betu no so de wakoton eduma no de ewo ho ti bra ne besua aso ba wo sua eduma ebo wan kasa wo wo ho no ma wo okay because I didn't ma unko bisa obi ska e ma ne na ka no penche wan kasa wo nsa no eduma enti no show me age ene nyama me ya e wo se we ni e dey you should be proud of me ti bra ne besua make sure wo ni problem kwa make sure na we guide I fine enti fair number na e wo no na menchiro me patcho so no concourse wa say we empty bottles mami nye the same tram patcho say na bottles na dey tie we say na tie so we obi na wo so we skin care the one misika ne me nya selfie say mo bibi am me the trauma sign na obi so ye young not say me na we nya akwanye no ankasa wo we so am patcho wo hwe me betima boa bottle we want the one AFN no so we skin care na we the face cream and now say scrub kwa because package no ebe ye fe no bebre wo hono nti betima beton me patcho me ton bottles enti obi a wo ye skin care product skin care na open container dia package ne no so wo bi wa ha patcho me ton bibie okay ana me sanso soap container so hono we enya specifically for soap ni opese odugu mu bi akoton bi abetima ye den abeton wo de na so aye de wakoton ana me sanso maybe say so hair cream empty bottle wo hono we anya hair cream nko betimi di bibia wo pe bia den egu no ni bo bebre wo ho ti so be so beto na akoton wa wo betimi aba no bottle bia wo pe wo ha okay enti me bra na bra be hwe so woni so be hwe metu su ne wo pe na fa ko bo bibia wo pe bia wo benya me da wase say enye enyema no product nko na ye dem containers nso aye dey packaging nso and so we see all types of containers be dey packaging be ani pan ba na nsabeka ana me san so brackets we mu nyina so obi pastor me san so this type of empty bucket so wo no bibi a person de gum ya obi ma say gallons nyina so obi wo me pato mo bidie bi wo ho okay ni wo bidie bi wo ho do fo enti sa wo hwe me abra na betu wo me wo na so fa ne wo person wo koton na fa gum na so koton na nya fefefe nye den e ma wiase de wo brand wo ho na wo ye de wunya atofo nti na fa ko bu ade boni bi e fo be gu ade pepem na ne o ton so wo ne nya den enje e ma no me da wase na me se ne wo ye young say na wo bo ho modern say no du wa chi no hu a nani beje ebe ye ne fe me bisa se adwuma ya wo ye challenge ben e na wo face wo adwuma yi oh me da wase that good adwuma we no won say na me sikan ye before no challenge die adwuma bi obi ani wi aso be ye adwuma be ka se challenge eni mu na oboa enye adwuma kotoa because adwuma we any time betima tena wo na wo ye soap na wo ye we it challenge die make ka say ebi wo mu pa but ya ye wo enim die no ya ma na ye de aka what I say ya ma na ye de aka enti so bi be sua mo for na me ka say challenge ni mu dia na me boa me say my yama na kan ti me yakra membre but obi ba me honi wa we do obey obeka say bi wa bre any what I say ti challenge dey bi wo m kakra but me sure say me sure challenge na me ka say bi wo m na emma wo beti mo ba me sure kama okay me da wase it's man won say me twa so ebe so wo tie me a so wo young girl na so wo pese wo besua enyama ya me bobo so ya me ye mulatto whitening soap me ye mulatto cream me ye mulatto shower gel me ye mulatto face cream me ye floor cleaners me ye Dettol me ye brown sugar me ton bottles papa wunya wo be dia papa wo be nya wo me wato me ye bibi bia wo pe bia me ye neutralizing shampoo me ye conditioner me ye shampoo me wo hair growth oil papa so wo honom
nti se wo hwe me a mesra wo pese wo besua insan adwuma de eye me ndada nti se wo hwe me a me pato bi bia wo beti me nke bia fe number na da so no na bra na besua metimi do one day pe a kire wo nyama we nyina se na wo so kwa wo beti ma start aye na wo so wa de aton wana so beti ma kire nkofo wo beti ma beto akoton wo beti so beto na was work use because me nyama eye very very effective nti beti ma beto me wana so work use na wa try na wo nam na ede akasa ma se na me sikasa ye na oba de wuntimi nsori anapa entwi makeup enye de empie enye fine nti o se wo ye den wo beto me nyama yi na wo ko use na wo ready en akasa ma wo sori anapa de wani aye de empie fe de wa miskin na akasa ma me ho ati asenti bra FKAA El Shaddai product for nebra beje wo nyama me wo chemicals papa power ha wo ba wo betima da ba besua me da wase Mama, yes, you got it. We see some in and I in your barn or the ego or the Amayans as some know they really and accept the baby, not found a year. The baby at the one side, the other El Shaddai, FKKA chemicals, and I make come for their mouse. Bra, see a Franklin over for better women in Nano, who was in a idea or noir, and a year with you, dear, and a warrior. FDA so add your name in at their tomb. It's the name of they say, oh, you saw a wabema buying. And sashay ni many minutes. So the 4 na watch numbers in the screen as if na friend na edin eni ko be bia wo bia so we deliver you betimi e de won yema no e de abro kama ama me bia etimi akoye wo to na wo di mo dance no before to na no eboa e ma adwuma no emu etre wo fa enyuma ye fo na ama aban ni ko load gu ne so no so etimi atenti we no e na ebetimi aye e de abo ye nua ba fa te nti na ne so much the pay no e wa high na de ye ba ya ye bedi dwen se busia ye di dwa kama ni se ni me so obedi ho dance so be use other comments aye ni ho enkobo all the social media handles no too much to go such like ya share na before so be ya na crowd